Bukan sekedar lalai dengan harta. Karena yang namanya dunia bukan akhirat. Sesuatu apapun yang tidak berfaedah untuk akhirat, maka semuanya dunia. Ya. Lhèe boh, madmun, maksum, min haitsu la yahtasib. Nyan nama rezeki nyang ka lheueh geucipta lé Allah. Meunyoe gata hana jadeh tajak beuet gara-gara péng, gara-gara beulanja udép, gata han tarumpok ibadat tapeugah, gara-gara gata tafokus untuk mita harta dunia. Watèe ka na harta, tabeudôh gata baru taibadat. Gata sesungguhnya telah meragukan tanggungan Allah. Na dosa gata nyang ragu keu Allah. Dosa rayeuk, salah. Lakèe gohlom trok watèe han geubi, dan andai kata ka trok watèe juga han geupeuteulat lé Allah. Karena rezeki sama ngon maté. Baru pré beuet inoe dayah nyoe dua macam kejadian baru pré beuet. Yang pertama meninggai, yang kedua pungo. Berarti meunyoe han ék jak beuet lé, meudoa bak Allah Taala dua macam. Ya Allah, neupeumaté lôn ataupun neupeupungo. إلهي لست للفردوس أهلا. ولا أقوى على النار الجحيم. Na ureueng teumayang nyeumeuet. Ha, nyoe deungon masalah geutanyoe nyang geukheun deungon keinginan dunia, manusia lalai dengan dunia, bukan sekedar lalai dengan harta. Karena yang namanya dunia bukan akhirat. Sesuatu apapun yang tidak berfaedah untuk akhirat, maka semuanya dunia. Ya. Pajan ilèe jeuet teuh, geubi jeuet. Nan doh, na ka teuingat tapeugah lé Habib baroe. Kiban cara tanyoe beubagaih jeuet. Kiban cara tanyoe ata nyang tameuulang nyan beutingat teusabe-sabe. Nyang peurtama ilèe jaga adab. Jaga adab ileumèe. Jaga adab mita ileumèe. Selanjutnya, supaya lé geutanyoe ngat beutôi-beutôi, ha? Ngat beutôi-beutôi bagaih jeuet, geubri lé Allah. Paling tidak, gambarkanlah kalon kitab, ék beuet, meuulang. Hana payah brat-brat that sagai. Hana payah brat-brat that deh. Ét, dub yakin tapajoh bu mantong, malém teutabeuet. Dub na beuyakin taék beuet, dub yakin kajak tong, kajak bak tong, kacok bu. Meunyo hana tacok bu, meunyo hana tapajoh bu, tanyoe deuk deh. Ét nan mantong taingat malém dit. Makna jih bagi, dub ét peunteng tapajoh bu, ét nan taanggab peunteng kitab ka jeuet. Ka han ék meuteue lé geutanyoe lagèe neupeugah lé Habib baroe. Ureueng-ureueng awai nyan até geubeuet, até geumulang, geujak dong ateueh traih rumoh. Nyang geumulang ateueh traih rumoh. Meunyoe teungeut, Umi Yub meutumpôk, sigoe ngon kitab, ninggai geuh. Sehingga teungoh geungieng kitab, até gobnyan sabe-sabe geubayangkan nyang bahwa gobnyan hana teungeut. Geupaksa droe, adak beurangkaban nyang inan geudong. Geukalon teuh kitab sabe-sabe. Meunyoe rhot keu U Yub, manyang that ninggai. Nyan ban keuyakinan. Ét dum yakin tapajoh bakso mantong ka jeuet. Nyan tapajoh bakso, tanyoe meunyo na ureueng peugah bakso nyang meunyo keueung-keueung bacut that mangat bak babah teuh. Ét nan mantong yakin deungon tamulang ka malém. Na watèe geubri lé Allah Taala, tapi meunurot nyan, nyoe nyang bèk lé jak teumayang meunoe, hana galak teuh peurtanyaan nyan. Dan hana payah tajaweueb. Nyoe tajaweueb keupeue? Bèk sang-sang hana jawaban. Walaupun keudeh bak ujong-ujong ata lôn peugah nyoe, awak droe ka akan karasakan keudroe keutinggai. Ha. Na ureueng teumayang nyoe. Ha? Ureueng teumayang bak Syekh Abdul Qadir Jailani. Peue teuma masalah, ureueng teungoh geumeununtut gobnyan geulisah deungon harta dunia. Artinya keubutuhan udép. Na ureueng teumayang bak gobnyan. Hai gurèe meutuwah, neuci naseuhat lôn siat, bèk sampai lôn meupikeran kuthat ngon masalah keubutuhan. Hai Syekh, Neubi naseuhat keu lôn, neubi watée naseuhat keu lôn. Kiban cara lôn nyoe beuyakin bak lôn beuet. Beuyakin lôn nyang bahwa tuntut iéleumé nyoe adalah satu perjuangan, nyang perjuangan nyoe akan geuboh nilai lé Allah Taala deungon paling sempurna. Kiban cara lôn meupeungaruh ngon ata nyan? Artinya lôn beumampu lôn rasakan pemberian Allah Taala itulah yang terbaik dan insya Allah dub nyang geujok lé Allah Taala ka seb geutanyoe. Hawa teuleubeh beugöt karena nafsu meubesar, syukur meukurang. Kan hana geujok lé Allah. Bahkan ka lheueh neupeugah, "Engkau tidak akan pernah tahu di mana rezekimu itu akan datang, tapi rezekimu tahu kamu itu sedang berada di mana." Ya kan? Tanyoe na tateupat makanan tanyoe singoh beungoh? Na tateupat lé geutanyoe keubutuhan geutanyoe pat tacok singoh beungoh? Han, tapi keubutuhan nyan trok keudroe geuintat lé Allah. Han kupatéh ya, bèk, mai ka kapajoh-pajoh na kamita. Kan ata trok nyan. Nang ka jeuet geupeugah lagèe nyan. Peue na peugah? Rezeki dalam donya nyoe na salah saboh rezeki nyang geubri lé Allah. Namanya rezeki maksub. Ha, nyan teuka tabeuet kitab Sirajut Talibin treuk teuka glah limong nyan meurumpok katanya. Na rezeki maksum, na rezeki min haitsu la yahtasib, na rezeki madmun. Padum boh? Lhèe boh. Madmun, maksum, min haitsu la yahtasib. Nyan nama rezeki nyang ka lheueh geucipta lé Allah. Kalau rezeki nyang maksum neupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani. Putra nyang gundah droen singgah hai na beuet. Ka ilôn teuka rayeuk kusingoh beuki lôn. Kiban cara nyoe meunyoe kubeuet aju-aju. Ilôn mak lôn ka tuha, ayah lôn ka hana lé, adék lôn ipat tinggai gampông. Putra ipajoh lé awaknyan meunyoe teukeudi lôn hana kuat mita péng. Hai, awak kah ka kapajoh uroe nyoe takamita keudroe keu bukon? Kon, ka jaweueb ju beutrang-trang that takumita ilôn. Meulalui lôn, nyang bri kan lôn. Lôn hana lôn bi keu awak droe keuh. Putra keuneuk bi lôn hana teupuna keuh. Yang memberi adalah Allah. Lôn cuman perantara sagai. Lagèe tanyoe lahé lam donya nyoe, neupeugöt seubab lé Allah Taala, na ma, na ayah, itu sebagai perantara untuk tanyoe trok keunoe dalam donya. Maka neupeugah teuh bak geutanyoe, peue neupeugah? Geukheun lé Syekh Abdul Qadir Jailani. Nyan naseuhat geuhnyan nyan, meutuléh dalam kitab geuhnyan. Ha? Ha, meutuléh dalam kitab beliau. Ha. Sebagai naseuhat nyang beutôi-beutôi beureukat. Meunyoe tapatéh seulamat. Neupeugah geuhnyan. Ar-rizqu maqsum la yazidu wa la yanqusu. Wa la yataqaddamu wa la yata'akhkharu. Anta syakka fi zamanil haq azza wa jalla. Tanyoe hana meurumpok ngon Syekh Abdul Qadir Jailani, tapi beliau itu punya naseuhat. Nyoe kan ka tadeungoe tanyoe keuh. Berarti tanyoe seolah-olah meurumpok ngon Syekh Abdul Qadir Jailani. Meunyoe tajak bak gobnyan, meunyoe gobnyan mantong udeb, tajak ramé-ramé tak tanyoe. Hai meunoe tapeugah, "Hai Syekh, neubi naseuhat beu keu kamoe. Nyoe kamoe nyoe ureuëng keuneuk jak beuet. Kiban cara até kamoe beuteunang. Nyoe kamoe nyoe meuneuk reuncana ibadat. Nyoe kamoe nyoe meuneuk ibadat. Kiban cara kamoe beuaman, sehingga lé kamoe teunang untuk kamoe ibadat." Putra nyang ragu droe. Nyang ragu ureuëng biasa ureuëng hana jadeh jak beuet lé, gara-gara bak jiteumiké pat péng. Mandum nyan alasan. Alhamdulillah, inoe bak geutanyoe péng bukan persoalan besar. Yang penting keinginan jak beuet na. Na reuncana tanyoe untuk tajak beuet, na reuncana geutanyoe untuk tameurunoe agama, supaya ngat ék tapeuseulamat agama Allah. Na, insya Allah, masalah nyan ubé-bé mungkin tabantu, tabantu. Ilôn pih lôn bantu ubé ék nyan. Mampu lôn that han, tiak hana keumampuan. Karena nyang bantu tanyoe hanya Allah. Nyoe lôn baca tanyoe, nyoe karena hana kitab bak geutanyoe, hana kitab inoe lam masjid, tapi na kitab ipai balée. Tafoto, taterjemah, supaya teukeudi hana trok lom tabeuet keunan, sama dengan lé geutanyoe pura-pura ka lheueh tabaca kitab nyan. Ha, nyoe taterjemah peunan secara umum. Neupeugah lagée nyan. Sesungguhnya masalah rezeki itu adalah meragukan diri untuk mencari rezeki dalam dunia, itu sebagai pembuktian engkau meragukan tanggungan Allah Ta'ala. Tanggungan Allah Ta'ala. Meunyoe gata hana jadeh tajak beuet gara-gara péng, gara-gara beulanja udeb, gata han tarumpok ibadat tapeugah, gara-gara gata tafokus untuk mita harta dunia. Watée kana harta, eunteuk tabeudôh gata baru taibadat. Gata sesungguhnya telah meragukan tanggungan Allah. Na dosa gata nyang ragu keu Allah. Dosa rayeuk, salah-salah murtad. Allah Ta'ala ka lheueh geupeugah lam Quran, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Pakon droe keu manusia ragu keu keu lôn? Adakah engkau tidak melihat seberapa banyak pertolongan nyang ka lheueh lôn jok? Hana ka teudup lé awak droe keudub na rezeki nyang ka lheueh lôn keubah dalam dunia. Ata nyan ka lheueh lôn peugöt ilôn gohlom lahé geutanyoe, gohlom lahé gata dalam dunia, rezeki gata ka awai lôn peuna, geupeugah lé Allah. Man pat rezeki nyan, tanyoe hana tateupat rezeki nyan pat, tapi rezeki akan iteupat pat geuta, pat geutanyoe. Man jeuet ijak rezeki nyan, na gaki di, na phai, na jaroe, na matai, dia itu ciptaan Allah. Hai lagée trok-trok ureuëng keunoe dayah geujak intat khanuri. Na talakée deh? Hana. Memang nyan hak geutanyoe. Meunyoe deuh tangieng meutuléh bak breueh nyan. Ata geutanyoe, nan geutanyoe nyang meutuléh mandum. Allah Ta'ala ka lheueh geucatat rezeki nyang na dalam dunia itu milik siapa. Ka lheueh na mandum ata nyan. Man ék nyoe nyan, nyang ka kabeuet ilée ngat nyoe. Meunyoe teukeudi hana tabeuet kiban taneuk peunyoe ata nyan, geutanyoe akan selalu meragukan yang namanya kebenaran. Neupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani, "Ar-rizqu maqsumun la yazidu wa la yanqusu." Sesungguhnya rezeki yang telah dibagi-bagikan oleh Allah, dia tidak akan pernah lebih dan juga tidak akan pernah berkurang. Dan dia tidak akan pernah dipercepatkan, juga tidak ada yang ditakhirkan. Kenapa engkau ragu dengan jaminan Allah Azza wa Jalla? Rezeki maksum, maksud daripada maksum, rezeki nyang ka geubagi-bagi lé Allah. Ata lôn padub, ata droeneuh padub, ata ureuëng laén lom padub, ata ureuëng laén lom padub, nyan ka lheueh neupeugöt hitungan lé Allah Taala. Leubeh han, kureueng tan. Talakée gohlom trok watée han geubi, dan andai kata ka trok watée juga han geupeuteulat lé Allah. Karena rezeki sama ngon maté. Kiban nyang geukheun maté. Iza jaa ajaluhum dalam Al-Quran, iza jaa ajaluhum la yastakhiru sa'atan wa la yastaqdimun. Yang namanya kematian, dia tidak akan pernah datang lebih awal daripada waktunya, dan juga dia tidak akan ditempokan kalau sudah tiba waktunya. Teungoh tajak-jak, ka meuninggai deh. Hana tajalok geumeuninggai. Ha. Meusti lagée kejadian, teuh bèk tapeugah keu gob, tapeugah kejadian droe tinoe Rohul Mudi. Ha, kejadian droe tinoe Rohul Mudi, 2 thon nyang ka u likot, nyoe karab trok, karab trok 2 thon. Ha. Ha, bak 7 Zulkaadah watée nyan. Ha. Siadik nyoe. Ajal. Maka tidak ada yang perlu disalahkan. Watée meuninggai siadik Johara, walaupun dia taklik. Karena kehilangan, itu tidak ada musibah. Bukan musibah besar. Meuninggai siadik watée nyan, itanyoe ka yo-yo galak tinoe dayah nyoe, karena susah até. Kon yo teuka nyoe, kon yo teuka pulan, kon yo teuka pulen. Tapi karena geutanyoe seolah-olah benar-benar terasa kehilangan. Nyoe musibah rayeuk, eh? Kon. Nyang musibah rayeuk meunyoe teukeudi hana jadeh tabeuet lé. Hana jadeh, puna ni taék beuet lé, lagée taék beuet uroe nyoe. Hana jadeh tabeuet lé malam nyan. Ngon gara-gara datang musibah nyan. Nyan nyang musibah rayeuk. Pakon nyan geukeuanggap musibah rayeuk meunyoe hana lé tabeuet? Karena geutanyoe akan jauh daripada berita-berita supaya kita bisa takut kepada Allah. Uroe hamé. Watée nyan. Ha. Uroe Hameh 9 Zulkaadah, jeuem poh 10 lewat 15. Allah Taala ka lheueh neupeugét reuncana, nyang reuncana nyan hana tateupeue lé geutanyoe, beliau kembali menghadap Allah. Teukeujot ureuëng tu. Bunda neuklik ubé raya. Ureuëng dayah klik duek. Meuranggong-ranggong inoe lam dayah. Ilôn teungeut keudroe. Nyan teungeut. Jawa nyoe jak péh-péh pintoe Abi Aeu neubeudôh. Ka lôn beudôh. Pakon, peue na? Si adik. Si adik teuh. Si adik Johara. Pakon man si adik Johara? Rhot lam kulah. Man rhot lam kulah pakon sibuk that, kacok ka peudeungoe. Kon, putra cit. Raya aju-aju iklik. Nyang ék wilék lôn keumatang rayeuk, geumo keumatang di raya. Meunyoe teukeudi luka ulée kamé rumoh sakét. Bék ka peusibok lôn kuai siat. Nyan aneuk manyak sidroe hai ka uroe. Dudoe neupeugah. Lôn nyang teubunda ka neuklik ubé raya. Si adik ka geudingku. Ha, lôn nyang. Peue piasan. Ha? Lôn mudah lôn treun dari ateueh balée lôn jak lôn tanya. Pakon? Na geutôt-tot. Lôn kalon hana mét-mét lé. Geujok bak lôn, lôn cok. Lôn cok si adik. Lôn peuduek dada geuh nyan bak punyueng, punyueng hana dap dhop lé. Lôn baca sikrek, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Mah hana susah ni dalam dia. Mamir susah teh udép lom. Ka udép lé cit. Ha. Jeuet taplueng tanyoe daripada keputusan Allah. Han, uroe Hameh meuninggai geuh nyan. Malam Jumat, antar malam, meuteue bunoe meuninggai malam Jumat, ureuëng tamong lam seumeujid geuh biasa nyang meudalai. Malam Sabtu, lôn impui bak jaroe nyoe siblah, bak jaroe nyoe siblah. Waboh pih geupasa impui. Pakon, memang siteungoh sakét lôn. Hék lom, meutamah ngon hék. Meugadôh trok ié lam badan. Waboh impui. Lheueh meugrib malam Sabtu nyoe lagée malam nyoe, nyoe malam Sabtu. Lôn treun ateueh balée, geupeutreun impui lé ureuëng nyoe mandua boh, nyan inan lôn duek. Ha, kon bak teungoh raman. Ha, indang nyan lôn duek. Ha, indang nyan lôn duek. Ha, ureuëng ék beuet mandum. Unai simak boh na hom, ilôn tugaih droe lôn. Ha. Dua boh impui sampéng, lôn baca ju kitab lagée biasa. Lôn peugét pengumuman watée nyan. Nyoe mantong na saksi udép di inoe dayah. Mantong meureutôh droe ureuëng nyan. Dan mantong inoe dayah. Lôn peugét pengumuman. Yang meninggal cuma seorang. Jangan sampai terjadi kematian itu untuk semuanya. Nyang woe bak Allah sidroe sagai. Berarti nyang pri ék beuet tok sidroe ureuëng. Soe nyang pri ék beuet? Si adik Johara, karena jih ka abéh tugaih. Karena jih ék beuet teutabé. Suboh ék beuet. Ha, meunyoe lôn seumeubeuet meugrib, meugrib ék beuet. Tabe-tabe jih ék beuet. Lôn plueng keudroe. Jak simak lé kitab. Ipinah lé kitab keudroe. Meunurot tugaih droe jih. Sidroe sagai ureuëng nyang ka woe bak Allah. Geutanyoe laén gohlom tawoe, maka bék sampai pri beuet. Meunyoe peureulée pri beuet inoe dayah nyoe, mita ija gaphan, kueh uruek, lôb ju. Nyan pengumuman baroe jih, kan pengumuman malam nyoe. Dua macam inoe. Ka lheueh tapeugah baroe, barô pri beuet inoe dayah nyoe dua macam keujadian barô pri beuet. Nyang peurtama meuninggai, nyang keudua, pungo. Berarti meunyoe han ék jak beuet lé, meudoa bak Allah Taala dua macam. Ya Allah, neupeumaté lôn ataupun neupeupungo. Nyan ka pri beuet. Salah saboh daripada nyan maté, nyan ka pri beuet. Peue treuk alasan? Bagaimana geutanyoe taneuk elak? Memang lagée nyan keuputusan Allah. Kan hana sayang, peue hana sayang teuh. Ilôn ka awak kah sayang ku, pulang keu aneuk droe ku. Ilôn lôn peugah bak ureuëng ramé-ramé. Siteungoh nyawa lôn pulang. Ha, ilôn siteungoh treuk tinggai inoe, siteungoh treuk ka lôn tanoh. Bak si abang tinggai siteungoh treuk. Jadi bék peugét-peugét bangai nyang keuneuk peugah. Nyoe kudoktrin awak droe keu bék peugét-peugét bangai. Lagée nyan keuh hai aneuëk meutuwah, Abu di Mudi beserta gurée-gurée lôn nyang na bak watée nyan, Aba di Mudi, Nekman, Walid Ar, Aba Helmi, Abi Zahrul, dan gurée-gurée nyang laén nyang tuha-tuha, watée keujadian meuninggai ayah lôn, geudoktrin lôn, hana ceurita minah bak dayah. Meunyoe bit lôn hana jadeh lé lôn jak beuet, beurati ayah lôn sah meuninggai dalam dunia nyoe. Seulama lôn mantong lôn jak beuet, ayah lôn akan tetap hidup di alam barzakh. Kenapa? Darahnya masih menjalankan semampu yang bisa dijalankan apa yang diperintahkan oleh Allah. Nyoe geutanyoe nyoe geulantoe ma. Nyoe geutanyoe nyoe mandum geulantoe ayah. Meunyoe yah geuwoe bak Allah, meunyoe ma geuwoe bak Allah, lam tuboh tanyoe na darah ma, na darah yah. Beurangkaho ka plueng, darah ma keuna bak awak kah. Beurangkaho ka jak, darah yah keuna lam tuboh kah. Meunyoe ka peubuet maksiat keu Allah, mak ngon yah geutiek lam nuraka. Jeuet. Meunyoe bék beugagah, bék hana peue-peue kali lakée woe, ka pulan, ka pulen, ka nyoe, ka jih. Bék tapeugét masalah dengan pilihan Allah. Kalian peugah oleh Habib baroe. Jangan pernah gundah dengan gara-gara geutanyoe ka jeuet keu yatim. Tanyoe ka gasien. Bak saboh sagoe jeuet keu aneuk yatim tanyoe rahmat. Putra rahmat. Meunyoe mantong mak, meunyoe mantong yah, wajéb berbakti. Tapeuweueh ma, tapeuweueh yah, tamong nuraka. Bagi geutanyoe nyang ka hana lé mak, hana lé ayah, berarti Allah Taala ka geubantu geutanyoe. Peue geubantu? Lam ileumé Allah, kadang geutanyoe meunyoe na ma na ayah jeuet keu aneuk durhaka. Tamong nuraka. Meunyoe deuh tadeungoe ata Allah Taala tanyong, geupeugah lé Allah, "Ikah meunyoe kukeubah ma keu sajan keuh, meunyoe ma kah yah kah sajan kah, kah jeuet keu aneuk durhaka, uroe kiamat tamong nuraka." Saboh treuk meunoe. Kupeumaté mantong mak droe keuh. Lôn peumaté yah droe keuh. Supaya droe keuh bék jeuet keu aneuk durhaka. Insya Allah kah tamong syeuruga. Dah tapiléh. Peue tapiléh maté yah maté ma tamong syeuruga ataupun beutinggai ma tinggai yah, geutanyoe jeuet keu asoe nuraka, dah ka piléh awak kah? Angkai tahu ke? Tamong nuraka apa? Tamong syeuruga, tamong nuraka? Tamong syeuruga. Tapi meunyoe mak tanyoe sajan geutanyoe, tanyoe durhaka. Roh talawan mak teuh. Ha, ka tinggai teuloh. Dalam surat Kahfi, ka na tabaca surat Kahfi nyoe? Tiep beungoh na tabaca surat Kahfi. Di penghujung surat Al-Kahfi, neuceritakan tentang pertemuan Nabi Musa dengan Nabi Allah Khidir alaihi salam. Bak watée nyan nyoe tapeugah nyang peureulée geutanyoe teungoh tapeugah nyoe, hana tapeugah mandum panyang. Óh watée Nabi Musa neulakée jeuet keu aneuk murit Nabi Khidir, neujaweueb lé Nabi Khidir, "Musa, gata han ék tabeuet bak lôn. Le that pantang beuet bak lôn. Adak han ék lôn akan lôn saba. Han ék neusaba. Sabab syarat beuet bak lôn, peue nyang lôn peurunoe, peue nyang lôn peugah, peue nyang lôn peubuet han jeuet tanyong-tanyong." Jeuet keunoe? Geukheun lé Nabi Musa, "Jeuet." Ah, meunyoe jeuet boh jak. Jak tadua na. Ha, neujak aju beriringan, neujak. Trok bak saboh teumpat, nyan Nabi Musa ka sajan Nabi Khidir. Trok bak saboh teumpat, diceritakan dalam surat Al-Kahfi. Nabi Khidir bertemu dengan dua anak laki-laki.